大家好，我是你们本次的土耳其语的课程老师 Sara 老师。我们这节课呢，主要是讲到购物询价这方面的内容。我们这次的主题呢，包括用三个对话的形式展开的，主要包括在面包店买面包、果蔬店买水果以及在小吃店买烤肉这个经历，展开了我们关于购物的这个主题。下面呢，我们就正式开始我们的课程啦。在土耳其语里面，购物这个单词呢是 alışveriş， 所以我们这节课的主题就是围绕着购物展开的。我们来先看一下我们的第一个对话。第一个对话呢是在这个面包店进行的。在土耳其呢，大家的日常的主食呢是面包，它不像在中国我们的主食是米饭啊、面条，他们的主食是以面为主的，就是面包。在土耳其有各式各样的面包，而且呢价格都不一样。我们下面的对话呢是在两个人之间进行的，是在客人和面包店主两个角色间的对话。那我们先来看一下我们可能遇到的一些生单词。好，我们来看一下这边第一个单词 ，forin。Forin 是烤箱、面包房的意思。Forinci 就是卖面包的人。下面我们可以看到这个单词。好，再看第二个是 ekmek， 面包的意思。好，看第三个 kapıcı， 看门人、门房。这个看门人、门房，这个 kapıcı 呢，在这里面可以算是这个店里的伙计。好，第四个 özür dilemek， 请求原谅、抱歉的意思。Özür dilemek， 下一个 geç， 晚。再下面一个 erken， 早。早晚呢是一对反义词。好，再看 çıkmak， 出来、出现。下一个 taze， 新鲜。新鲜的面包呢 taze ekmek。 下面一个 cake， 蛋糕cake。 好，再看下面一个 vitrine， 展台、橱窗，就是他放面包的那个展柜。好，第二个 kaça， 多少钱，就是 kaç para， kaç lira， 我们简说就是 kaça。 第三个 hepsi， 所有的 hepsi。 第四个 bayan， 女士。 bayan 女士，这里我也说一下，男士呢是 bay。 哦，下面一个 kaça， 哦，重复了。再下面一个 portaka， 橙子。好，倒数第三个 büyük， 大的。 küçük， 小的，这也是一对反义词。 büyük， küçük， 大小。最后一个 sabah， 早上。好，大家跟我把所有的单词读一遍。烤箱、面包房 ，forin， 面包 ，ekmek， 看门人、门房 ，kapıcı， 请求原谅 ，özür dilemek， 晚 ，geç， 早 ，erken。Erken， 出门、出来 ，chickmark， 新鲜 ，taze， 蛋糕、糕点 ，cake， 展台、橱窗 ，vitrine， 多少钱 ，kaça， 所有的 ，hepsi， 女士 ，bayan， 多少钱 ？kaça， 橙子 ，portaka， 大的 ，büyük， 小的 ，küçük， 早上 ，sabah。 好，我们来看一下我们对话中最常用到的句子。第一个 ，iki tane ekmek istiyorum。ek 两的意思，二的意思，tane 个，这是一个数量词，在
土耳其语中数量词很少，而这个塔内是用的最广泛的一个数量词。Ekmek 面包 ，istemek 是想要，我想要两个面包。İki tane ekmek istiyorum。那么这里我们也可以说，我想要两个苹果。İki tane elma istiyorum。或者说我想要两公斤苹果，我们可以说 İki kilo elma istiyorum。好，我们来看下面第二个句子。Taze kekiniz var mı？你有新鲜蛋糕吗？它在新鲜 ，cake 新鲜蛋糕 ，warme 有什么什么？这里我们也可以说，你有苹果卖吗？新鲜的苹果，它在 elma warme， 这是一个询问句。好，我们来看第三个 ，hepsi kaç lira？ 所有的多少钱啊？最后是付款的时候问价格。Hepsi kaç lira？ 好，下面我们就来看一下这个对话呢是怎么进行的。这个客人呢是 Bestay 女士，另外的一个人物是 Forenje， 就是这个面包店店主。好，我们来看一下，红色的字体代表的是 Bestay 女士，黑色的代表的是面包店店主。Bestay 女士来到店中以后说 ，İgüle efendim。İki tane ekmek istiyorum bugün. Kapıcı ekmek getirmedi. 他说 İgüle efendim， 中好。İki tane ekmek istiyorum， 我想要两个面包。Bugün 今天 kapıcı 伙计 ekmek getirmedi， 今天伙计呢没有送来面包。他为什么会这么说呢？因为我们在土耳其这个国家呢，面包是人们太常用的主食，所以说像这些面包店为了增加自己的服务呢，所以也会让这个伙计呢每天会把面包送到常买的这些顾客的家中，所以呢这个 Best 女士会这样说。看一下面包店主说 Özür dilerim bayan Best，太抱歉了 ，Bestay 女士 ，Bayan 女士的意思。Bugün ekmek geç çıktı。Bugün 今天 ekmek geç çıktı。Geç 晚 ，çıktı 出来的意思。那我们都在土耳其大部分都是烤面包，就是说今天的面包呢做出来的晚了，所以意思就是还没有来得及给您送过去。Bestay 女士问。Taze kekiniz var mı？ 那新鲜的面包啊，新鲜的蛋糕有，你有吗？面包店主说Vitrindeki kekli çok taze değil。 Vitrin 是橱窗的意思， Vitrindeki 在橱窗的，这里的 k 呢相当于我们中文里的的 kekli面包 ，chok taze değil， 非常的新鲜。这个 taze değil， 这个 değil 呢是一种语法形式，在那个第三人称当中用的。以后在语法中我们有详细讲到。Biliyorsunuz biz her sabah taze kek yaparız。你知道吗？我们每天早上都会做新鲜的蛋糕的。Vitrindeki kekler çok taze değil. Biliyorsunuz biz her sabah taze kek yaparız. 听完了店主的介绍呢，班斯坦女士说 ，Bir büyük beş küçük kek lütfen. Hepsi kaç lira？ 她说，一个大的，五个小的面包。Hepsi kaç lira？ 一共多少钱？面包店主说 ：“Büyük kek 7 lira, küçük kek 5 lira。大面包 büyük kek 7 lira, 7 lira, küçük kek 小面包 5 lira, 5 lira。Hepsi 32 lira。大家可以算一下，一个大面包7 lira， 五个小面包呢，每个5 lira 是5×5=25，一共是32 lira。”好 ，Bestay 女士说
20オトスイケリラ。20这里是32里啦。チョクタシェクレドリン，非常感谢。别人给你说感谢的时候呢，一般我们都说瑞加艾德林，不客气。Ben チョクタシェクレドリン，我也很感谢。所以大家可以看到呢，这段对话是非常简短的一个对话，主要就是想要什么，然后呢就是进行一个付款。好，现在我把这段对话给大家再读一遍，请大家仔细听。莱斯坦女士说，中午好，我想要两个面包，今天火鸡没有送面包过来。一个嘞 ,FND, 一个他那 ,ACMAC, is to your room, 不跟 CAPJA, ACMAC,给 TMAD。 店主说，很抱歉 Bestan 女士，今天的面包出来晚了。 Ozu delay rain by young Bestan 不跟 ACMAC gate checked。 Bestan 女士说，那你有新鲜的蛋糕吗？他在 Kakinis warm。 店主说，橱窗里有很多新鲜蛋糕，你知道吗？我们每天早上都会做新鲜蛋糕的。Vitrin deke kakelai chok tazai dee biliosunus biz hair sabah tazai kak yaparuz。 Bestan 女士说，请给我来一个大的五个小的蛋糕。所有的多少钱呀？ Beer buik bash kuchuk kak lutfen hapsi kachlira。 店主说，大蛋糕一个七里拉，小蛋糕一个五里拉，一共是32里拉。Buyuk kek 7里拉， Kuchuk kek 8里拉， Hepsi otuz 2里拉。好，现在没有翻译呢，我给大家全部读一遍，请大家仔细听。一个嘞 ,Efendim, 一个他那 ACMAC is to your room, 不跟 Kapaja ACMAC get here may be。 Ozu delirin, Bayan beste,不过 ACMAC get checked too。 他在 Kekinis warm Vitrin deke Kekle chok 他在 dear Biliosunus Biz hair sabah 他在 Kek Yaparuz Beer buik Bash kuchuk kek Lutfen Hepsi kach lira Buik kek 7 lira Kuchuk kek 8 lira Hepsi otuz 2 lira。好，我们看完了在蛋糕店买蛋糕，我们来看一下在果蔬店买水果和蔬菜。在土耳其的水果和蔬菜呢，一般就像图片的这样的方式来卖的。在店里我们可以清晰的看到这个标价，它一般是按公斤来算的。我们可以看到在土耳其的水果呢也是非常的丰富的，有橙子、菠萝、苹果、西瓜、西红柿，还有柠檬。柠檬在土耳其是非常常见的，而且也比较便宜，比我们国内的便宜多了。还有就是石榴、樱桃这些水果都是非常新鲜的。好，下面我们就来看一下在果蔬店购物我们会用到的一些常用的单词。好，来看第一个 Manav 果蔬店，或者是说卖水果的人。 Portaka 橙子。Armut 梨子。 Sebzai 是蔬菜。好，下面一个是 Meyve 水果。下一个 Elma 苹果。下面一个 Set 硬的 Set。 再下面一个 Kilo 公斤。最后一个是 Tutmak拿住、抓住，表示钱的时候是总计、总共多少钱的意思。好，再来看下一个 Lahana。 好，我们接着来看 Lahana 包菜。 Soan 是洋葱的意思。 Kilo su 每公斤。 Torba 袋子或者是购物袋。 Koi应该这里应该是 coin mark 放置。 tabi 当然。好，大家把这个单词呢跟我读两遍。果蔬店，卖水果的人
manav 橙子 portaka 梨子 armut 蔬菜 sabzai 水果 meyve 苹果 alma 硬的 salt 公斤 kilo 抓住拿住总计 tutmak 包菜 lahna 洋葱 so on 每公斤 kilo su 袋子 torba 放置 koimak 当然他币。好，我们下面就来看一下呢，在下面这一段对话中又会常用到的句子。第一个 ,portaka kacha, 这是一种最简洁的询价的方式。橙子多少钱 ?kilo su out lira, 一公斤六里拉。好，看第二个 ,hepsi nekada tututu, 所有的多少钱，就是总计价格多少钱。第三个新地 hepsi kachlira, 现在所有的东西多少钱。好，跟我读一下 ,portaka kacha, kilo su out lira, hepsi nekata tutu, 新地 hepsi kachlira。 好，我们现在呢就来看一下在这个果蔬店的这个具体的对话。对话人物呢，同样客人呢还是 Bestai 女士，另外一个人物是 Manav, 就是卖水果的人，红色代表的是 Bestai 女士，黑色代表的是卖水果的人。 Bestai 女士走到了一家水果店，问道 Portaka kacha, 像有些水果店呢它是没有标价格的，所以就像一些小的水果店，一般在超市呢都是有标价格的。像 Bestai 女士应该来到的是一家比较小的水果店，她询问到橙子多少钱，这个店主说 kilo su out lira, 每公斤六里拉 chok tazai vai tatle, 非常的新鲜并且很甜， tatle 是清甜可口的意思。听完了店主的推荐呢， Bestai 女士说 iki kilo lutfen,1kg lutfen 就是他要两公斤的橙子。然后他又问到 ,Alma la kacha, 苹果多少钱，店主说 ,Kilo su sekis lira, 一公斤呢是八里拉。Vula, amasia almas de vesetik, 他说这些苹果呢是 amasia 苹果。阿玛西亚苹果呢是阿玛西亚苹果在土耳其是一个比较有名的苹果，是一种苹果的品牌。这些苹果呢是阿玛西亚苹果，并且非常的硬。莱斯泰女士说 ,1kg da alma istiorum, 啊我也来两斤苹果。然后她问到 ,hepsi nikada tutu, 所有的总计是多少，店主说 ,hepsi yemi sekis lira, yemi sekis 28, 所有的是28里拉。Bestai 女士看完水果之后呢又看了这个蔬菜，她说 ,beer lahna 1kg so on istiorum, 她说我要一个包菜两公斤的洋葱 ,simdi hepsi kach lira, 现在所有是多少钱呢？在土耳其呢，洋葱是土耳其人非常喜爱的一个食物，基本上每一个菜里面都会放洋葱。店主说 ,bir lahna on lira, 一个包菜呢是十里拉 ,so on ichin, kilo su iki lira, so on ichin 是为了什么什么的意思，就是说这个洋葱呢是每公斤两里拉。1kg dot lira, 那你买两公斤呢是四里拉。
刚才算了，这个水果是28里拉。Nai valai toplam 28 里拉。水果 toplam 是总共的意思。Nai valai 是水果的意思。28 里拉。水果总共是28里拉。Shindi hapsi cook 1 里拉。现在所有的东西呢是42里拉。好，再翻译一下。一个包菜10里拉。Bir lahna 10 lira. Soğan 2 kilo su 2 lira. 洋葱每公斤2 lira. 2 kilo 4 lira. 2公斤4 lira. Meyveli toplam 28 lira. 水果一共是28 lira. Şimdi hepsi kırk 2 lira. 现在所有的东西是42 lira. Beste 女士说 Hepsi ni bu...Torbaya koya mısınız lütfen? 你能帮我把所有的东西放到口袋子里吗？店主说 ：“Tabi， 当然。”好，现在呢，我将这段对话连续的给大家翻译一遍。莱斯坦女士说：“橙子多少钱？”Portaka kaça？店主说：“每公斤6里拉，非常的新鲜并且美味。”Kilo su 6 lira, çok taze ve tatlı. 莱斯坦女士说：“请来两公斤苹果多少钱 ？”2 kilo lütfen, elmalı kaça？店主说：“苹果每公斤8里拉。”这里的苹果呢是阿玛斯亚苹果，非常的硬。Kilo su 8 lira, bunlar Amasya elmasıdı ve sertik.莱斯坦女士说：“我要两公斤苹果，所有的东西多少钱 ？”2 kilo da elma istiyorum. Hepsi ne kadar tuttu？ 店主说 ：“Hepsi 28 lira， 所有的东西28里拉。”莱斯坦女士又说：“我要一个包菜，两公斤的洋葱，现在一共是多少钱 ？”Bir lahana 2 kilo soğan istiyorum.Şimdi hepsi kaç lira? 店主说，一个包菜10里拉，洋葱每公斤2里拉，2公斤是4里拉，水果一共28里拉，现在一共是42里拉。Bir lahna 10 lira, soğan 2 kilo su 2 lira, 2 kilo 4 lira, meyveler toplam 28 lira, şimdi hepsi kırk 2 lira.莱斯坦说：“请您将，您能把我所有的东西放进袋子吗 ？”“Hepsi ni bu torbaya koya mısınız lütfen？” 店主说：“当然 ，tabi 当然的意思。”好，我将整段对话读一遍，不再翻译，请大家仔细听。Portaka kaça kilo su 6 lira çok taze ve tatlı. 2 kilo lütfen.Elmalı kaça? Kilo su 8 lira. Bula asmaya elmasıdı. Ve sertik. 2 kilo da elma istiyorum. Hepsi ne kadar tuttu? Hepsi 28 lira. Bir lahna 2 kilo soğan istiyorum. Şimdi hepsi kaç lira? Bir lahna 10 lira. Soğan 2 kilo su 2 lira. 2 kilo 4 lira.Meyveli toplam 28 lira. Şimdi hepsi 42 lira. Hepsinin bu torbaya koyar mısınız lütfen? Tabi. 好，下面呢，我们来讲到第三段对话。第三段对话呢，是在这个小吃店买旋转烤肉。在土耳其呢，旋转烤肉是非常有名的，而且美味。在大街上呢，基本上每隔个100-200米就有一家卖旋转烤肉的店。甚至每一家大的餐厅也会有这一道菜。旋转烤肉呢也有很多种吃法，一种呢它是从它你看这个图片，它呢是一面是有烤箱的，那么这个烤肉呢就在不停的旋转，然后外层的熟了以后呢就用刀把它片下来。它有很多种吃法，有夹在这个面包里面，像这个右图所显示的夹在面包中呢，
放上一些酸菜啊、西红柿、cheese， 还有这个番茄酱之类的，或者说呢，也可以把它片下来呢，和米饭和在一起。好，下面呢，我们就来看一下这个，在小吃店买旋转烤肉可能遇到的重要的生单词。啊，第一个 doner kebab， 旋转烤肉。第二个 lokanta 餐厅。下一个 tavuk doner kebab， 鸡肉旋转烤肉。下一个 at doner kebab。牛肉旋转烤肉，一般在土耳其就只有这两种，一种鸡肉，一种牛肉是最常见的。在下面 ，fiyat 价格，下一个 biber 辣子，下一个 turşu 泡菜，在土耳其呢，泡菜也是非常有名的，特别是它的那个小黄瓜泡菜，在中国呢，在那种。卖专门有进口商品的超市呢可以买到，但是非常的贵，但是在土耳其这却是一道很常见的一道菜。下面番茄酱 domates sosu。 好，下一个需要的必须的 iftiyat。 下一个也是需要 garik。 第三个打包Paketlenmiş。 下一个杯子 Bardak， 一杯水，我们可以说 Beer Bardak Su。 好，在这里 Burada 在这里奶酪 Peynir 奶酪在土耳其这个国家呢是天天都或甚至是每一道菜里面可能都会放的一种东西。如果说你不喜欢吃奶酪的话，你要提前给他说，要不然每一道或者每一样东西里面都会放这个奶酪的。好，现在大家跟我把这个单词读两遍：旋转烤肉 ，doner kebab，doner kebab， 餐厅 ，lokanta， 鸡肉旋转烤肉 ，tavuk doner kebab。Tavuk doner kebab， 牛肉旋转烤肉。At doner kebab， at doner kebab， 价格 fiyat， 辣子 biber， 泡菜 turşu， 番茄酱 domates sosu， 需要的必须的 iftiyat。Iftiyat 需要 Garik 打包 Paketlenmiş 杯子 Bardak 在这里 Burada 奶酪 Peynir 好，我们下面继续看在这段对话里面比较常用的句子。 Fiyat nedir 价格是什么？Kaç para， 多少钱？这都是询价的最基本的方法。Fiyat nedir? Kaç para? 好，我们现在就看一下这个对话。对话呢也是有两个人物，同样是 Beste 女士，还有这个 Donerci 就是卖旋转烤肉的人。好，我们来讲这一段对话。这个店员呢看到了 Beste 女士，她说道Merhaba, hoş geldiniz. 你好，欢迎光临。白斯特女士礼貌地回复 Merhaba, hoş bulduk. 这里呢是 hoş bulduk. 店员说 Sen ne yemek istiyorsun? 你想要什么食物呢？白斯特女士说 Ben bir doner kebab istiyorum. 我想要一个 doner kebab.店员说 ,Sen tavuk doner kebab veya et doner kebab istiyorsun? 你是要鸡肉旋转烤肉呢还是牛肉旋转烤肉？白斯特女士问道 ,Fiyat nedir, 价格如何呢？店员说 ,Bir tavuk doner kebab 8 lira, bir et doner kebab 10 lira,
在土耳其呢，鸡肉烤旋转烤肉是巴里拉，牛肉旋转烤肉是十里拉。在土耳其牛肉一般都要比鸡肉贵。Best 女士说 ，Ben bir tavuk dönerin ni alayım？ 啊，我想要一个鸡肉的烤旋转烤肉。这个旋转烤肉我们可以直接用 döner 表示，可以是烤肉的这种简称。然后店主说 ，Sen bir bayvay to su seviyor musun？ 这里为什么这里的那个to su 少了这个 u 呢？因为在土耳其的语法里面，如果是在加了后缀以后有相同的一个元音单词的话，可以省略前面那个元音单词。白斯坦女士说 ：“I wait chalk save your room。”是的，我非常喜欢。然后店员又问 ：“Domates sosu veya panier istiyor musun？” Domates sosu 番茄酱，或者是 panier 奶酪，你想要吗？白斯坦女士说 ：“Domates sosu güzel。”番茄酱很好 ，ama panier ihtiyacım yok。但是奶酪呢，我不需要。店员说道 ：“Tamam, burada ya da paketlenmiş yiyeceksin。”好的，您是在这里呢，还是打包吃呢 ？Yiyeceksin 是将来时将要吃的意思。白斯坦女士说 ：“Ben paketlenmiş gerekiyor。”我呢需要打包。店员说 ：“Bir şeyler içmek istiyorsunuz？” 啊，你想要一些喝的吗 ？içmek 喝的。白斯坦女士问道 ：“I run warmer？” 啊，你有安然吗？店员说 ：“I wait, efendim。”啊，当然。白斯坦女士问道。Kaç para？ 多少钱呢？店员回答 ：2 lira bir bardak。一杯呢是两里拉。白斯坦女士说 ：O zaman ben bir bardak ayran içeyim。好的，我也想要一杯安然。O zaman 就是打包的时候，那个时候，也给我打包一杯安然。店员说。Hemen hazırlıyorum your room, efendim。我立刻就准备。Biraz bekleyin lütfen。Biraz 一点点 ，bekley 是等待的意思 ，bekleymek 就是请您等待一会儿。在土耳其中，需要别人等待的时候，你可以说biraz bekley， 或者是 bir bardak bekley。这里的bir dakika bekley 说错了。这个 dakika 呢是一分钟的意思，用 bir dakika 并不是说让你等待一分钟，它也只是一种形容词，也就是说一小会儿的意思。好，贝斯特女士说 ，tamam， 可以。Hepsi ne kadar tuttu？ 所有的东西多少钱呢？店员说 ，Hepsi 10 lira。Yemek önüz burada afiyet olsun。所有的东西是十里拉，您的食物在这里了，就是打包好了，祝您胃口好。Afiyet olsun。我们之前说过，在他人吃东西之前和之后呢，都应该说一句 Afiyet olsun。白森女士说，teşekkür ederim。店员说 ，rica ederim。白森女士说，太感谢了。店员说，不用谢。Ben teşekkür ederim， 我也很感谢。好，这一段对话呢，相比前两段对话就要长一些了。这一段对话主要表现在整个买过程的买这个 donor 的过程当中的这种需求与问答的问题。那么我把这整个对话串起来翻译一遍，请大家仔细听。店员说：“你好，欢迎光临。”Merhaba。Hoş geldiniz， 白斯特女士说 ，Merhaba hoş bulduk， 你好，见到你很高兴。
店员说 ，Sam，那你make is too soon， 你想吃点什么呢？巴斯特女士说，我想要一个 doner， Ben beer doner kebab， is to your room。店员说，你想要鸡肉 doner 还是牛肉 doner 呢 ？Santa uk doner kebab via egg doner kebab is to your soon。巴斯特女士问道 ，Yes, my dear， 多少钱呢？店员说，一个鸡肉 doner 是八里拉，一个牛肉 doner 是十里拉。这里的 doner 就是烤肉的意思啊。Birta uk doner kebab sekiz lira， bir et doner kebab on lira。巴斯特女士说，我想要一个鸡肉 doner。Ben birta uk doner reni。我要一个鸡肉 doner。 店员说 Sam bibai vai tosu saveyo musu， 你想要辣子和酸菜吗？巴斯特女士说，是的，我太喜欢这些了。 I wait chok saveyo room。 店员又问道，多玛菜索苏维亚派伊涅伊斯提奥姆苏，伊斯提奥姆苏，番茄酱或者是奶酪，你需要吗？巴斯特女士说，多玛泰索苏古塞阿曼派伊涅伊斯提亚金约克，番茄酱太棒了，但是奶酪呢，我不需要。店员说，他们布拉达亚达帕克勒帕。Packet Lemish E.A. Jackson， 他们 brother Yada Packet Lemish E.A. Jackson。 好的，您在这里还是打包吃呢？巴斯特女士说， Ben Packet Lemish Garrick Garrickio， 我呢需要打包。店员说， Beer Sheila Each Make Is Two Musunus， 您还想要一些喝的吗？巴斯特女士说， Iron Vama。他问道，有安然吗？店员说 ，I wait, I find in。是的，有。Kachpara， 巴斯特女士问道，多少钱？店员说，两里拉一杯 ，iki lira beer bardak。巴斯特女士说 ，All the man ben beer bardak I run each in。好的，打包也要一杯安然。店员说 ，Hayman has a loyal room, I find in。Be right back in Lutfen， 我立马准备，请您等一会儿。巴斯特女士说，他忙 Hepsi Nekada Tutu， 好的，所有的多少钱呢？店员说 Hepsi Only Ra Yeme Ernest Brada Afiat Osu， 所有的东西十里拉，您的食物在这里，祝您胃口好。巴斯特女士说，谢谢 Tashiku Red Rain。店员说，不用谢，我也很感谢。Reja and Rain Ben Tashiku Red Rain。 好，现在呢，我把整段句子不翻译，但是连贯的给大家读一遍，请大家仔细听。 Merhaba hoş geldiniz。 Merhaba hoş bulduk。 Sen ne yemek istiyorsun？ Ben bir doner kebab istiyorum。Sen tavuk doner kebab veya et doner kebab istiyorsun? Fiyat nedir? Bir tavuk doner kebab 8 lira. Bir et doner kebab 10 lira. Ben bir tavuk dönerini alayım. Sen biber ve tuzu seviyor musun? Evet, çok seviyorum.Domates sosu veya peynir istiyor musun? Domates sosu güzel ama peynir ihtiyacım yok. Tamam. Burada ya da paketlenmiş yiyeceksin. Ben paketlenmiş gerekiyor. Bir şeyle içmek istiyor musunuz? Ayran var mı? Evet efendim. Kaç para?İki lira bir bardak. O zaman ben bir bardak ayran içeyim. Hemen hazırlıyorum efendim. Biraz bekleyin lütfen. Tamam. Hepsi ne kadar tuttu? Hepsi 10 lira.
也没有那个 brother， 阿飞也读书，他写苦日子人，人家爱的人，本他写苦日子人。好，关于这个购物相关的例句我们就讲完了。再次欢迎大家来到九二外语网，就爱学外语，我是你们这次课程的 Sarah 老师，我们下次课程再见，谢谢。Bonjour.